Narway job seekers sinang gundaway tiniswata World Cafe Opportunities Mega Job Fair adjaya na tinasurok 5,000 job vacancies kaspaset ti National Tech Book Day iti Abra Sports Complex itangal daw. Karamang ganito iti ginagasawa Ruel Ken Judith at taga-barangay Bai, Lagayan. Dating OFW kas welder ni Ruel, iti tulog turpo sa kursong education ti misis na. Mayor taga-pleasure tawang mati, bakante, abante, pagtrabawan kami sir. So, baru mapag-asatan sir, palubos na po. Baru maka-mahire sir. Anyati kaya itong applyan? Welder sir, minti pinaka-expertise skill ko. By God's grace ko, bakit makasirap o any of kanyami naman. Ti Mega Job Fair ti pinarsiparan naging group 20 ang local employers karama naging recruitment agencies para overseas. To encourage our graduates in technical vocational institutions. Kasi the purpose of this activity is to link them with employers. Kasi sir, narigrigat gamin no rumwarda, dakal ti magastos da. So that the better objective here is to bring our local employers right here in our province. Katidolong ti test na ti dole, peso, kaya naging masek na nga ahensya ti gobyerno, kaya naging test na accredited techbook institutions. Kung na ti dadaol na ti dole, baysa na iti job fairs o bat, tapos may pababati unemployment rate iti probinsya. So dati ti may isa nga ganwat ngamin ti gobyerno nga tumulong kadagiti unemployed. Unemployed man or dagiti job seekers, ti newbies nya, dagiti barbarong job seekers tayo. Dato yung iti opportunity kanyada nga mangidanon kanyada mangyasidag kanyada dagiti employers tayo. Kadagupang kaniti job seekers, imo na nga hard on the spot, ti 22-year-old na fresh graduate iti kurso nga agriculture ani Jovins. Maragsakan kapunta na hard daytoy kas farm supervisor ti Universal Philippines. Di may correct lang sir ko di knowledge ko ore no dadamo nakpay lang sir ko as fresh pay lang sir ado ti may tud ko kon por dito nak nga trabaho sir as first job. Suportara man ti gobyerno probinsyal digiti aming adang tadon daw pa digiti kaprobinsyaan ang makastreng iti trabaho. Dato yung oportunidad nga adati sangwanan nyo at data po kat i-grab tayo. I hope and I pray nga nunyaman iti mapatugan iti kayat yung mapagtrabahuan kat ma-acceptar kayo and be given a chance nga magbalik kayo nga blessing to others apo. Malaksid iti employment opportunities. Jaya pa iti serbisyo ti government one-stop shop kaya skills training mabanggali iti test na accredited techbook institutions. At dapat iti free baked goodies ken cocktails ni iti techbook institution ken free soap at jaya ti Philippine Red Cross. Archie Lorenzo, Balitan, Solidorta.